Kohtla-Järve linnavalitsuse omafinantseering on 11 062 eurot. Toetussummas 31 956 eurot eraldatakse regionaalsete investeeringutoetuste andmise programmi vahenditest. Projekti üldine eesmärk on Kohtla-Järve lasteaia karuke õppija kasvukeskkonna kaasajastamine, lasteaia hoone kehtivate nõuetega vastavusse viimine läbi kõikide seni vahetamata jäänud aknablokkide vahetamise. Eelmisel aastal Kohtla-Järve linnavalitsus taotles EAS-ilt regionaalsete investeeringutoetuste andmise programmist rahalisi vahendeid selleks, et kaasajastada ja teha paremaks meie õppe- ja kasvatustingimused lasteaias karuke. Ja eelmise aasta lõpus EAS rahuldas meie taotluse ja eraldas raha selleks, et sel aastal kevadel ja suvel me saaksime välja vahetada 52 akent lasteaias karuke. Üldine tööde summa on 43 017 eurot ja selle hulgas EAS-i toetus on 31 956 eurot. Samuti ka 2014. aastal Kohtla-Järve linnavalitsus taotleb rahalisi vahendeid samast fondist selleks, et välja vahetada aknad lasteaias Alenuška. Ida-Viru keskhaigla kuulutas riigi hanke hooldusravi korpuse renoveerimiseks välja möödunud aastal. Pakkuja 2010, 2011 ja 2012 majandusaasta netokäive pidi olema igal aastal vähemalt 2 miljonit eurot. Leping SA Ida-Viru keskhaigla hooldusravikeskuse loomiseks sõlmiti eelmise aasta novembris, mis tähendab, et praeguseks on ehitustööd juba hoogsalt käimas. Ehitustööde käigus renoveeritakse ravikümme korpuse, mis ehitati 1963 teist ja kolmandat korrust. Hooldusravikeskuses on plaanitud 50 voodikohta ning osutatakse ka koduõendusteenuseid. Ruumide ümber planeerimisel võetakse arvesse terviseprobleemidega inimeste erivajadusi, soetatakse uued seadmed ning uus mööbel. Lammutustööd ja soklikorruse soojustamine on suures osas juba lõpetatud. Hetkel käib palatite seinte ladumine ja ettevalmistustööd põrandate valuks. Ehituse üldmaksumus on ligikaudu 1,9 miljonit eurot, millest circa 68% rahastatakse Euroopa Regionaalarengu fondi vahenditest. Tellijale ehitise üleandmise tähtaeg on juuli 2014. Projekteerijaks osutus Amkhold aktsiaselts, peatöövõtjaks Riito ehitus aktsiaselts ja omaniku järelvalvet viib läbi Vealeidja osaühing. Pressikonverentsi juhastas sisse ja andis ülevaate möödunud aasta töödest ja tegemistest ja olukorrast Ida-prefektuuris Ida-prefekt Vallo Koppel. Nii, et natukene siis Ida-prefektuuri personali teemast, et see on alati ka tegelikult vähemalt juba minu lühikese karjääri jooksul siin üks küsimuseks olnud, et suhka murelikud, et kas meil ikka jätkub personali, keda välja panna ja kellega püstitatus ülesanded täita. Ja tegelikult, kui te vaatate nüüd eelmise aasta statistikale, siis olukord ei ole väga hull, sellepärast, et kolmes valdkonnas on see saldo praktiliselt nii-öelda nullis. Et lahkujaid ja tulijaid on peaaegu sama palju. Natukene suurem miinus on küll korrakaitse politsei osas, aga siin numbrites sisaldub ju tegelikult ka ülemine teise valdkonda. Juhu, sellepärast, et korrakaitse valdkonnast läksid osad spetsialistid üle kodakondsus migratsiooni koosseisu
ja täitsid selliseid maja funktsioone, majajuhi funktsioone seal. Nii et tegelikult võib olukorraga rahul olla ja tuleb tunnustada neid samme, millega on varasemalt ka juba püütud olukorda Ida-prefektuuri koosseisu osas nii-öelda hoida pinnal, et mis puudutab regioonitasu, mis sellel aastal ka taaskord tõuseb suisa 150 euro peale, et kõik need politseiametnikud, kes töötavad siis Ida-Virumaal just, saavad ka teiste regioonidega võrreldes siis sellist regioonitasu. Ja kahtlemata, kui vaadata ette nüüd järgmisesse aastasse, siis peame olema aktiivsed ka oma värvamistegevustes ja nende kaasnevate selliste meetmetega natuke kõrgema palganäol, siis ma usun, et me suudame ka 2014 jääda vee peale, leida uusi ja häid kolleege ja olla võimelised siis turvalisuse tagamiseks regioonis. Töötukassa korraldas neljapäeval Lõhvi kontsertimajas töömessi, kus pakkusid tööd üle 20 tööandja Ida-Virumalt. Töömess leia töö Eestis või Euroopas oli avatud kõigile huvilistele, kes soovisid infot töötamisvõimalustest Ida-Virumal ja ka Euroopas. Siia messile tõid Virokeemia Grupi inimesed lubati, et siia tuleb 2000 inimest. Ma näen, et siin on inimesi palju ja Virokeemia Grupp vajab inimesi lähiajal. Hetkel on 3 konkurssi avatud, mehaanik, elektrik ja ostujuht. Me tulime siia, et inimestele rääkida Virokeemia Grupi plaanidest sellel aastal, järgmisel aastal ja edasi. Virokeemia Grupp on viimase aasta jooksul loonud vähemalt 100 uut töökohta. Järgneva aasta jooksul loob Virokeemia Grupp veel vähemalt 150 töökohta. Öelda, et Ida-Virumaal töökohti looda, on natukene meelevaldne. Küsimusele, et kas vastab tõele, et kes tahab tööd leida, see leiab ja kes ei taha, see ei leia, vastas Tea Allikmäe nii. Ma olen sellega 100% nõus. Kes tahab tööd teha, see tööd leiab. Suure inimeste hulga seest õnnestus meil leida ka Töötukassa Ida-Viruma osakonna juhataja Anneki Teelahk ning küsisime, et milline on töömessi tõeline eesmärk. Töömessi eesmärk on lähendada kaks osapoolt, tööandjad ja töövõtjad. No selle messi eesmärk ongi kumutada seda müüti, et töökohad on ju olemas ja on olemas ka inimesed, kes otsivad tööd ja meie eesmärk oli neid kahte osapoolt omavahel nüüd lõpuks üksteisele lähemale tuua. No siin on üle 20 tööandja, kui palju neid hetkel töökohti kokku pakkuda on, seda on raske öelda, seda peab nende käest küsima, aga Töötukassas täna Ida-Virumaal on pakkuda üle 400 töökoha. Töölanguse kohta Ida-Virumaal vastas Anneki Teelahk järgmiselt. No ühelt poolt on ikkagi see, et töökohad on tekkinud ja teiselt poolt see, et ka meie pikaajalised töötud, keda me oleme aidanud erinevate meetmetega, ka nemad on leidnud endale rakenduse. No kindlasti unistus on see, et võimalikult paljud leiaksid täna töö, aga hea on ka see, kui inimesed leiavad enda jaoks idee, kuidas edasi minna. Messil osalesid Eesti seas Politsei- ja Piirivalveamet, Maksu- ja Tolliamet, Tööinspektsioon ning mitmed haridusasutused. Tuludeklaratsiooni saab esitada kas elektroonilisel vormil e-maksuametis e-tollis või pabervormil või nutitelefoniga. Tulude deklareerimise lihtsustamiseks väljastab Maksu- ja Tolliamet kliendile tema soovil eeltäidetud tuludeklaratsiooni, mis on alates 15. veebruarist 2014 kätte saadav e-maksuametis e-tollis ja teenindusbüroodes välja trükituna paperil. Maksu- ja Tolliamet kannab oma andmebaasis olevad andmed maksumaksja ning tema maksustamisperioodi tulude ja kulude kohta deklaratsioonile ning teeb selliselt eeltäidetud deklaratsiooni kätte saadavaks e-maksuametis e-tollis. Tulumaksu juurde maksmise korral saadab Maksu- ja Tolliamet maksumaksele mitte hiljem kui 30 päeva enne maksutasumise tähtpäeva kirjalikult maksuteate.
Maksumaksjatel, kes esitavad deklaratsiooni e-maksuametis e-tolli kaudu, on võimalus e-maksuametis e-tollis valida, kas nad soovivad maksuteadet paberil või elektrooniliselt. Maksuteates näidatud juurde maksmisele kuuluv tulumaks tuleb tasuda hiljemalt 1. juuliks 2014. Kui deklareeritakse ettevõtlustulu või kasu vara võõrandamisest, tuleb maksuteates näidata juurde maksmisele kuuluv tulumaks tasuda hiljemalt 1. oktoobriks 2014. Tulumaks tasutakse maksuteates näidatud maksutolli ameti pangakontole, kasutades maksuteates sama näidatud personaalset viitenumbrit. Maksu- ja tolliamet tagastab enam makstud tulumaksu deklaratsioonis näidatud pangakontole hiljemalt 1. juuliks 2014. Kui deklareeritakse ettevõtlustulu või vara võõrandamisest saadud kasu või kahju, siis tagastatakse enam makstud tulumaks hiljemalt 1. oktoobriks 2014.